Wyt ti'n mynd i'r dre heddiw? Yndw, dwi'n cael coffi efo Nia am 11. Pam? Gai lift efo ti? Bydd cyfarfod gen i am hanner awr wedi 10 yn y coleg. Dwi eisiau siopa'n gynta, felly dwi eisiau gadael y tŷ tua 9:45, iawn? Iawn, bydd amser gyda fi ddarllen y papurau. O, wyt ti medru mynd â Sioned i nofio heno? Faint o'r gloch? 5 o'r gloch. Beth am Siôn fydd gwers gitar gyda heno? Bydd am 4:15. Mi fydda i'n gallu mynd â fo a mynd â'r ddau i'r disgo yn yr ysgol erbyn 10 munud i 7. Disgo yn yr ysgol? Heno? Ia, i godi arian at blant mewn angen. Bydd yn gorffen am hanner awr wedi 8. Mi fydd gynnau amser i fynd i weld mam yn yr ysbyty cyn nôl y ddau o'r ysgol. Felly mi fydd pawb nôl yn y tŷ cyn 9 o'r gloch. O, gobeithio wir, mae'n ddiwrnod hir. Pam? Wel, mae Aled a Gerall eisiau mynd i'r llew coch i'r cwiz heno. Wel, maen nhw'n codi arian at blant mewn angen. O, ie. Dwi'n bosib i ti nôl fi, tua 11. Dy nôl di am 11, ar ôl diwrnod mor hir. Ti'n jocio.